Paliyogat so kapakindolonaan, mapiya a kapakindolona ko manga loks, lagid ron so ina. Na sa masa imanto na tabiya opama, tabiya. Na kiilay nga mapiya i kapakindolona sa salakaw na sii ko ina iyan a marata. Mala i gagaw ko salakaw di salakaw na sii ko manga loks iyan. So ina iyan, da dn a gagaw niyan, da dn a kapd iyan on, di niyan ipangalimo. Maapas pn a bgan iyan na pphakan'g sa marata so manga loks iyan. Bgan iyan pn sa tabang, odi na ogop, odi na pirak, na pphakan'g pn aki. Ogaid na ilay ngka ko manga ginawa niyan. Odi na sii ko karoma niyan, odi na sa manga tgd iyan, manga kowan iyan na miyakapiyapiya, miyakalalay matanggo manga limo. Ogaid na sii ko manga loks iyan na subhanallah. Titho ron ko marata i parangay, da a gagaw niyan on, da a kapd iyan on, bago makimbitiyarai na titho ko marata i katb. Wallahil azim. Apiya ka minisampay sii ko pinakamaporo a pangkatan sii sa giyangkai a doniya, na amay ka marata ka i kaploklokes, amay ka khakarata a ginawa rka o manga loks ka, sabap ko marata a parangay ngka ko manga loks ka. Apiya ka mimbaloy a kawasa, rk ka dn so manga barandiya, rk ka dn so manga parahiyasan ko doniya, ska dn ko dato ko langon a dato. Na wallahil azim, amay ka khakarata a ginawa rka o manga loks ka, lagid ron so ina ka, na da dn a bali, da dn a bali o btad ka. Di ka dn khabaw so sorga. Mawatan ka dn ko kasorgaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka aya btad ka na mararata a ginawa rka o manga loks ka. Amay ka aya btad ka na adn a ikhakarata a ginawa rka o manga loks ka. Sabap ko di ngka kiran di kapakindolona, marata a kapakindolona. Antonaa i katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Inna ridallah fi ridal walidain, wa inna sakhatallah fi sakhatil walidain. Mataan, tig o Rasulullah, a so kasosoat o Allah na sii ko kasosoat o manga loks. Na so rarangit o Allah na sii ko rarangit o manga loks. Opama ko masosoat rka so loks ka, mapipiya ginawa iran rka, na masosoat rka so Allah. Na opama ko ikhararangitan ka o manga loks ka, sabap ko parangay ngka kiran, marata a parangay ngka kiran, na pkhararangitan ka o Allah, na khapakay a da dn a ba rka o di ngka di kapagintaw. La'anallahu man la'anal walidain. Pimorkaan o Allah subhanahu wa ta'ala so wata a marata i kaplokloks. La yadkhulul jannah aqun liwalidayh. Di dn phakasold sa sorga, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so marata i kaplokloks, marata i parangay sii ko manga loks iyan, labaw ron sii ko ina iyan.